Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde e, e muito boa noite. Tudo nhos que sa ta ben entra live gosi li, pa nhos compartilha es live. E também ta deseja a cada um de nhos um domingo top, um domingo abençoado. Por isso, N ta fla cada um de nhos pa nhos ba ta entra porque é de extremamente importância dívidas de Cabo Verde dja sta na limiti fora di limiti. Nhos sa ta ntende? Nton nu tene i, i notísia ki sai pa nu pode faze un análise di korupson di Cabo Verde. Ku prova, dja li ke ningen ka ta ben briga ku ningen i nen ben ataka ningen. Nhos ba ta konvida algen, purki nu tene 3 algen da dimokrasia di Cabo Verde, dadu Carlos Veiga, José Maria Neves e Ulisses Correia Silva. Kes 3 algen li ki é responsável di dívidas di Cabo Verde. Nton, nhos ba ta entra, N sa ta ben traze dadus konkretu. Xa-m odja di N xinta diskansadu i tanbe N tene kuadru pa tras si nu kazu N prisiza di nu faze algun matimátika pa nu poi kuzê ki fazedu. Txeu nhos ba ta konvida algen, nho noti sima N sa fla li, Rui Zola Varela obrigadu pa entra live, konpartilha, di Talvina Monteiro konpartilha tanben, bo tardi, José Lopes konpartilha, N ta ta ser muitu inpurtanti, Noti Pinto konpartilha, tudu nhos ki sa entra live nhos konpartilha lives, purki konhisimentu ta bazia, nhos sabe na kuzê? Na informason. I kuandu nhos, nhos sa ta resebe es konhisimentu, nhos sa resebe es informason, nhos fika kel, nhos sa ta mata propriamenti konhisimentu i informason. Nton nhos ba ta konpartilha, jenti, nhos ba ta konpartilha manenti, nhos ba ta konpartilha purki é di stremamenti inpurtanti. Es live ki é dívidas mata Cabo Verde pa nos governantes. Tudo governante di Cabo Verde é rico. Nhos sabe kel-li, ka? Nu sta ta ben fala ku calma, sem corrida, sem guerra, sem nada, sem grita, ku dados, número, matemática. Dje ka ten, ka ten matemática bu ka ta konta mintira, nhos sabe, ka? Nton nhos ba ta konpartilha, N ba ta konpartilha li sini tanben, pamodi mi N sta faze o mesmu kuza dja. Ningen ka sta paga-m. N sta ta viaja, ma N sta tra tenpu di kel-li pa N pode faze live. Nton nhos ba ta konpartilha. Nhos odja, nhos odja pamodi N sta konpartilha. Boa tardi. I tanbe nu tene João Carvalho ki sta ta ben entra live más tardi, porque esse só ta na kaminhu, pa el ben da se opinion sobri es situason ki é dívidas di Kabu Verdi. Na undi ki sta dívidas di Kabu Verdi? Na undi obras fetu? Problema, xanpanha kadernu. Nhos ba ta konpartilha, gente. Pamodi N ka kre papia mi so. Nu ta faze un tenpinhu, nu ta ta spera João. I N ta ta papia un kuza sinplis, purki kes algen ki faze dívida, ki sta konkore pa prizidenti da repúblikas, i kes algen ki tene Kabu Verdi na disgrasia, ki sta na puder, ki é Ulisses Correia Silva. E, vo, e torna dadu votu di konfiansa pa el fika na puder. Kel é pa nhos odja dimenson di un povu modi ki sta duenti. Kel é di bu pensa, modi ki algen ta toma-u tudu ki bu ten dentu di bu kaza, inda bu ta torna pô-l xefi di bu kaza. El ki ta bende-u kaza, el ta bende-u meza, el ta bende-u kadera, el ta bende-u tudu kuza, inda bo inda bu ta fla-l nau, el ki ta fika xefi di kaza. Nhos tene sentidu? Gentis, nu sta ta ben fala muitu inpurtanti. N kria pa João staba na inísiu di live. Xa-m panha kaneta li pa N pode tra notason, pamodi é di stremamenti inpurtánsia. Kabu Verdi sa ben ten 50 anu di indipendénsia, Kabu Verdi fika dipendenti. E ta faze lójika, gentis? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m ki Kabu Verdi, nhos obi li, Kabu Verdi, nhos obi ben. Cabo Verde sem faze 50 anu, di li 4 anu ta faze 50 anu di independência. Agora, N ta faze nhos pergunta, Cabo Verde fika independente ou e fika dependente? Nhos responden. Gentis, nhos ba ta kompartilha, pamodi si so ta kompartilha manenti, é un trabadju pa benefísiu, porque nos tilivizon di Cabo Verde, nos tele e nos mídia ka ta papia nhos keli. Sima mos fla, tilivizon di Cabo Verde é kel ki nu tene na CV Diáspora e tanbe na tudu kes algen ki sa ta faze lives di Cabo Verde. Pamodi nos nu ta faze kel ki ka ta ba tilivizon di Cabo Verde. E até as vezes nu ta traze kel ki sta na tilivizon pa nu en disminti ses mintira, pamodi es es ta traze propaganda. Es é un robô di guvernu. Tudu guvernanti, na PICV, na MPD, tudu es ta toma komunikason sosial, es ta faze-l di ses mai. Es ta atxa pamodi es erda-l, é di ses mai, é di é, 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 é ka di ningen. Es ta, es ta papia sô des. É pur isu ki país sta na es kondison ki é un disgrasia. Pamodi, por enkuantu nhos sa ta pensa pamodi tudu sta bunitu, nhos tene sol, nhos tene mar, nhos tene ventu, nhos pensa ki kau sta bunitu. Ma dentru di kaza sta mizéria. Nhos sabe kel-li? Hã? Ten un kuza ki nhu fla eradu. Não, ó Pedro da Silva, N ka sabe kuza. Cabo Verde, nu ten 10 anu Carlos Veiga ki da dívida, nu ten 15 anos Zé Maria Neves ki aumenta dívida, ki kumesa dívida é Carlos Veiga. Aumenta dívida Zé Maria Neves, Ulisses go ben fitxa konta, Ulisses go ben mata-nu dun bes. Ka ten komu. Li ka ten fanatismu. Pamodi ka Alex ki poi dívida, é ka bo tanbe ki poi dívida. Kili nos tudu sta li, ka sin? Kes 3 algen li, Carlos Veiga, u i Zé Maria Neves, Ulisses Correia Silva, é 3 algen ki debe staba na tribunal. Nhos sabe kili? É só na menti di kriolu ki kes 3 algen li ta inda ta odjadu komu un eroi. Eroi di da país na pedra. Hã? Nho, gente, nhos analiza. Nhos odja eroi di Cabo Verde. Hã? Eroi ki poi país na pedra. Agora xa-m da un dos toki antes João ben li pa nhos ba ta odja. Cabo Verde ka te, Cabo Verde ka tene independência. Cabo Verde é dependente de outros países ki ta da dinheiro pa Cabo Verde. Só ba pedido ajuda, nhos ta atxa pamo França ka sabe, pa Marrocos ta da ajuda, nos governo ka ta roba. E Luxemburgo, tudo dinheiro que Luxemburgo ta da, Luxemburgo é doido. É, quer dizer, estrangeiro, Luxemburgo, União Europeia e Nações Unidas, tudo país, e América, tudo país do mundo, que ta da Cabo Verde, China, Japão, nhos ta atxa pamo es é burro. Besta é povu di Kabu Verdi. Pamodi es é sabe ki kel dinheru ki es sa ta da ka sa ta txiga na povu. I kada vez ki es da más dinheru, más korda na piskos ano nu ta fika kel. Purki guvernantis ka ten disizon. Mo kel kazu di vasina. Vasina na Kabu Verdi ka dadu pamodi algen nau, algen sa mau nau. É pamodi foi obrigadu pa globalizason, pa paízis ki obriga Kabu Verdi a da es AstraZeneca. Na Kabu Verdi, nhos obi un kuza li, anho nhos sta tudu prezu, nhos sta tudu bendedu. Kabu Verdi sta tudu bendedu. Pa mi N sta na Merka, ami si kre N ka ba Kabu Verdi. Ami N tene vida li, grasas a Deus N ka ten di kexa. Ami N ta agradesi Merka pa muda-m nha mentalidadi. Pamodi txeu algen ta fla, N ka ta troka New York ku praia. Agó praia kuzê ki ten? N ka ta troka i Paris ku, ku Santa Catarina. Kuzê ki Santa Catarina ten? Pa bu odja jovens tudu na, na miséria, pa odja meninas na putaria. Putaria dentru di Kabu Verdi dja bira profison. I ti pa bu faze putaria gosi bu ten ki ten nha karton. Nha sa ta imajina? Agora, xa-m papia ku nhos li. Nu ten un live, nu ten un live, xa-m poi kuza un kuzinha si. Nu ten un live i sugunda-fera ki é formuladus pa algen ki ta trabadja na Europa, pamodi na Kabu Verdi ka ta sirvi. Pamodi na Kabu Verdi ki ta manda, Kabu Verdi é un ditadura. Kabu Verdi ka ten dimokrasia. Kabu Verdi povu sta prezu ma dentu di menti. Povu ka sta prezu ku korpu nau. Gosi go, dja Spanha go, sta ta ben pol go un prizon, un prizon non so mental ma fiziku. Kuzê? Nton, dja es panha, dja es ranja karton di po ba festa, po ba diskoteka, po ba bar, po ba ristoranti, po ba kel-li, más kel otu, po viaja entri ilha, pa bu djuga futubol, pa bu djuga basket, pa bu djuga andebol. É un lokura! Bu ten ki ba toma kel injeson la. Bu ten ki ten karton, nha karton. Kel-li é pa nhos odja un dimenson di un povu. Agora, segunda-fera nu ten un live, ma live oji ki N sen papia, N ka sen papia sobri vasina. Live di oji é sobri dívida, ma segunda-fera, uma óra di tardi. Uma óra di tardi nu ten show i mi ku Mani Pina. El é un invistigador i el tene formuladu pa algen ki ta sta na Europa i na Amérika, tudu algen ki sta ta odja live, bo ki ka kre toma es venenu, purki ami N ka ta konsidera-l pamodi é un kuza bon. Bo, kenha ki ka sta ta toma, kenha ki é kóntra es vasina, bu ta pode ten bu formuladu, bu ta prenxe bu nómi, bu ta leba bu trabadju, bu ta ntrega-s. Es ka ta xatia-u kabésa, pamodi es sai di FDA, ki FDA ki é Food Drug Administration, e tanbê di CDC, ki é Centro Disease Control, Control Centro Disease, ki e dispôs es sai e who sta di kel ladu ki é World Health Organization ki é OMS. Nton kela sa ta obrigau, ma nu tene dukumentu ki sa ta kore na pájina di CDC, ki é Sentru di Kontrolu di Duensa. Komu stadu na stadu di sprimentason, nton bu ka pode dadu el obrigatoriamenti. Ka ten ninhun trabadju ki ta obrigau, ainda ki ten mandatóriu, Ainda ki trabadju fla no, pa trabadja li bu ten ki ten vasina, bu ten ki tomal i bu ta pode resebe es dukumentu através di Facebook, através di mensajen, através di email, através di Instagram, através di YouTube. Nu ta ben trabadjal na tudu ária i tudu algen ta ben pol na se na se ekran ki é pa pa bu bu ka ten ki toma pa trabadja no. Trabadju ka ta kore ku bo pamodi kel dukumentu é di governus internasional ki inda ka sta aprovadu pa obriga algen a toma vasina. Nton é un sprimentason. Kel live é sugunda-fera, uma óra di tardi di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 6 óra di Purtugal, Inglatéra i 7 óra di Fransa, di Olanda, di Alemanha, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, di Itália, di Spanha, di Luxemburgu i di Bélgika. Ka nhos perde es oportunidadi di nhos pode difende pamodi kel-li ta sirvi-u ti bo na Kabu Verdi pamodi é internasional. Nunhun trabadju, nunhun lugar ka ta proibi-u di ba nunhun lugar. Na Kabu Verdi es sa ta infrinji lei. Bu ka pode prende un algen pamodi e ka sa toma vasina. E ka ta faze sentidu. Na Kabu Verdi, si bu ka ba un lugar es ka txeu entra. Na ki lei ki sta? Nton, nhos odja kel live segunda-fera, N sta so ta faze introduson, nhos ba ta entra, gentis, purki é gravi kuze ki N sa ta ben mostra nhos. N kre pa João ben txiga pa nu pode fala. Kuza muitu gravi. Kenha ki kria dívidas na Kabu Verdi? Kenha ki faze dívidas na Kabu Verdi? Nhos, nhos responde-m. Gentis, N sa faze nhos es pergunta li pa nu, nu sa ta ben papia. Kenha ki sa ta faze, kenha ki faze dívidas na Kabu Verdi ki sa ta faze dívidas di Kabu Verdi? Nhos responde, gentis. Nhos responde na live. Nhos ten medu? Nhos ten medu di oia nhos povu ta more? Nhos ten medu nhos oia nhos povu na mizéria? Nhos ten medu di odja Kabu Verdi sen soluson? Kabu Verdi sa ta ben faze 50 anu di indipendênsia. Ki indipendênsia? Kabu Verdi é indipendenti? Jenti, nhos risponde-m, nhos da dedu pa altura si Kabu Verdi é Kabu Verdi é indipendenti, si é ka indipendenti nhos da dedu pa altura. Nau, nhos skrebe nau. Kel ki fla Kabu Verdi é indipendenti ta da dedu pa altura. Nu sta faze kel jogu li si li. Nho, N kre odja nhos kuze ki nhos ta skrebe. Kabu Verdi é un país indipendenti? Nhos fla-m si Kabu Verdi é indipendenti. Kabu Verdi é indipendenti ô dipendenti? Si é Kabu Verdi é dipendenti, nhos da dedu pa altura. Si Kabu Verdi é dipendenti, ka indipendenti, dipendenti, nhos da dedu pa altura. Kabu Verdi é dipendenti? Nhos responde, gentis. Nhos partisipa. Porque é sin ki governante ta pode odja pamodi nhos é ka bobo, nhos é ka pateta, nhos é ka burro. Pelo menos inda sta un grupo di algen ki ta frequenta lives di CVDiaspora di programas ki N ta faze, nton é pa nhos é ka ignorante. Nhos fla-m, Cabo Verde é dipendenti, dipendenti. Nhos ta ntende? Cabo Verde é dipendenti? Nhos da dedu pa altura si Cabo Verde é dipendenti. N kre odja nhos risposta. É dipendenti. Ah? N kre odja nhos risposta. Nton, kada un di nhos ki sa ta faze, ki sta nes live li, nhos konpartilha. Purki nos live é un live idukativu. Kabu Verdi ta dipende na tudu sentidu. Nen un papel ijieniku di linpa ratxa uau Kabu Verdi ka ta produzi. Nhos sabe kuzê ki é sentidu? Nu ten uns governanti ki dja ka ben di Kabu Verdi. Kabu Verdi sta distruídu. Óra ki nhos ta papia di justisa, é ka justisa nau. Abo ki justisa? Abo justisa ta izisti kuandu abo é indipendenti. Abo kuandu abo é dipendenti bu ka ten justisa. Kuandu abo ka ta produzi, abo bu ta dipende di un algen ô di kel otu. Si abo bu ka ta trabadja, abo bu ka ta ganha, abo bu ka ta kuzinha, abo bu ka ten nada, mi ki ta da-u kumida, mi ki ta da-u tudu kuza, signifika ki justisa ta dipende di mi ki ta da-u. Kel-li sima Mos fla ki kenha ki ta da kabra kumida ki ta toma kabritu, ka sin? É kenha ki ta da padja ki ta toma kabritu. Kabu Verdi é sin ki povu sta, povu é kabritu. Nton Kabu Verdi é dipendenti, Kabu Verdi é pe é pidinti. Kabu Verdi é un país pidinti. Agora nu en kumesa live, João ta ben entra, xon é na undi é sta. Primeru, xon é na undi ki João sta, pa nu podi djentis sta tudu djuntu na es live. Xan odja na undi es sta, xan poi son pa nhos obi pa nos é, anos é klaru. Kabu Verdi é pendenti ou, dipen, ou, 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 ou indipendenti? Kabu Verdi é pidinti, nen é ka pendenti, é pidinti. Pamodi bu pode sta ta dipende, ma bu ka ta pidi, bu ta produzi. Kabu Verdi não, Kabu Verdi ta pidi. É moda nos é, é ka panha pode ser essa também txiga. Gente, xa mostra nhos em primeiro de tudo kuzê ki sa ta ben kompartilha ku nhos, ki é muito importante. Ki é muitíssimo importante. Nhos odja. Dívidas públicas externa ultrapassa limite de alto risco de incumprimentos. Nhos sa ta odja ka, gentis? Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja ka? Agora nu el lel pa nhos pode intende. E os relatórios sucedentes sucedem-se e continua a confirmar o cenário negativo de documentos anteriores. Kuzê ki é fla? Xa N torna ripiti nhos. Es sa ta fla ki cenário kontinua ta ripiti kel o mesmu o pior di ki kel ki staba antis ki faze dívida na 10 anu, na 15 anu, na 10 anu Carlos Veiga, na 15 anu Zezé Maria Neves e na kel 5 anu di Ulisses Correia Silva fika pior. É kel-li ki é traduson na kriolu. Nhos sa ta ntende kriolu, ka? Es fla ki dívida permanese, kel sistema permanese i sta pior. Nton, kuzê ki ta signifika é ki Kabu Verdi sta na un kolapsu ekonómiku. Kabu Verdi tene korda na piskós. Kada un kabuverdianu sa ta debe 725 kontu pa divididu na 3.5 bilion na 3.5 bilion a di dóla. Kabu Verdi sa ta debe, kada un algen na Kabu Verdi sa ta debe 725 mil, 725 kontu ki ta da-u 7 mil e 200 e tal, 250, 7.300 dóla kada un kabuverdianu ki sta dentru di Kabu Verdi. Ka inporta si bo é puta, ka inporta si bo é drogadu, ka inporta si bo é si bo bu sta na kadia, ka inporta si bo bu ta deta na rua, ka inporta si bo si bo é pulidor, ka inporta si bo é drogadu, Ka inporta si bu ta vive na lixu, ka inporta si bu ta sta na baraka. Algen ki ta sta na baraka sa ta debe 725 kontu. Dja nhos odja, ka? Agora nu ata sigi más pa frenti. Os mais recentes é do Banco de Cabo Verde e avança com e avançam que a dívida pública ao exterior aumenta para 68% de PIB. Nha gente, nhos imagina. Dívida, agora que um alguém ta debeu, bu ta continua ta dar dinheiro. Nhos analiza, nu ben analiza li sin, nu ben faze un análise. Só se bo é estúpido, ka sin? Ora ki un algen, xa-m poi nha, nha, nha kuza, ki é pa, pa m pode odja live midjor, i pa m pode odja live midjor. Ora ki un algen, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li, gentis. Ora ki un algen Sa, dja el npistau 1000 skudu, dja bu da-l. Dja el npistau 10 kontu, dja bu da-l. E ka paga-u nen 1000 nen 10 kontu. Dipôs e ba pistau 50 kontu, bu da-l. E ka paga-u nen 1000 nen 10 kontu nen 50 kontu. Dipôs e ta npistau 100 kontu. Dipôs e ta pistau 200 kontu. El nunka e ka ta paga-u. Dipôs e ta txiga 1000 kontu. Dipôs e ta ba 2000 kontu. Dipôs e ta ba 50 mil kontu. Dipôs e ta ba 100 mil kontu. Dipôs e ta bai go ti ki ta fika go ta pasa limiti ki bu ka pode npista-l. Ki bu ka pode inprista nau, ki e ka pode paga-u. Dja dja ba pa milhons, dja ba ka se kantu, dja bai, dja bai ki ka ten konta propi. Purki i Kabu Verdi inda ta kontuina ten divida povu di Kabu Verdi. Nhos sabe kuze ki é 68 pur sentu di aumentu? 100% menos 68%, 10 e vai 1, 7, 3. Nhos odja. Cabo Verde sa ta falta 32. Nhos sa ta odja pa trás la sina, ka? Nhos sa ta odja konta, ka? Xa-m poi asin ki nhos ta pode odja. Nhos sa ta odja konta, ka? Sa falta 32 pur sentu. Nhos para di. Onde ki N tene el? 32 pur sentu. Nhos sa ta odja li, ka? Na 100 pur sentu, omenta 68 pur sentu. Riba di kel dívida ki staba sentu i sentu i kantu staba para lenbra kantu ki staba staba 160 i tal axu eu kenha ki tene dadus konkretu manda-m pa N pode ten es informason li kantu pur sentu di dívida ki Kabu Verdi tene pur sentu staba 130 i tal pur sentu ou 40 ou kuzê pur sentu dja omenta 68 pur sentu di dívida nhos odja sa falta más 32 pur sentu pa txiga kel é di aumentu Kabu Verdi dja tene más di 200 pur sentu di dívida doblu di 100 pur sentu ke tene ku país di stranjeru. Nhos tene noson? Agora, bu ta fla-m ki Carlos Veiga é inteligenti, bu ta fla-m ki si Senhor Zé Maria Neves é inteligenti, bu ta fla-m ki Ulisses Correia é inteligenti. Nhos responde-m, gentis. Gentis, oji N ka sa grita, nau. Oji N ka sa da nen taki, oji N ta bai ku matimátika. Agora nu ben odja kuzê ki es faze. Nhos odja kuzê ki es faze li. Kuza é gravi, é faze portu, xa-m paga, xa-m ver si N tene pagador, pagador ka sta li si ne, xa-m ver si N tene algun kuza di paga. I don't have anything for to, to, to delect it, but it's gonna be okay. Dispôs es, es faze aeroportu internasional na Praia, Boa Vista, São Vicente. Dispôs es, es konpa algun portu marítimu. Algun, ma tudu ku prubléma. Nhos odja. Gentis, N sta li ta mostra nhos kuza klaru. Dispôs es faze barajen, kel-li é Zé Maria Neves, y tanbe fazedu strada. Nhos sa ta odja li, ka? Fazedu aeroportu internasional, 3 aeroportu internasional na Praia. Kel-li di mandatu di Zé Maria Neves. Kel-li Zé Maria Neves ki faze. Nhos obi. Praia, Bovista, São Vicente. Dispôs es faze alguns portu, Carlos Veiga faze un na Maio, ki kel portu ka bali pa nada. Sa ta da, dja ba nvistidu más dinheru pa ke 10 anu. Es faze aeroportu, sin, é aeroportu internasional na Bovista, má é porkaria, ka ten lus di noti. É un aeroportu sen kondisons. Aeroportu tanben di Son Visenti ka tene avion, ka tene nada, ka ten kondisons. Aeroportu di Praia ta txobe, sa txobeba. Nton ka ten kondisons. Es sa ta odja. Dispôs es faze strada. Strada na undi? Na undi ki es faze strada? Na ilha di Santiagu. Pamodi? Maio ten strada. Ma ami N konhe strada di Maio. Maio ka ten strada. San Nicolau ten strada. Bovista ten strada. Brava ten strada. Fogo ten strada. Nhos responde-m, nha gente. Nha gente, nhos responde-m. Nhos responde-m. Ki faze aeroporto é imigrante. Yeah. Que, não, gente, ó, Lúcia Mendes, calma, pô, não se tá bem, mas fundo. Elias Vieira, li ka ten mas midjor ku ka mas midjor, li ten dívida di Cabo Verde. Então, vazeiro barragem, vazeiro também porto. Porto di Cabo Verde é um desgraça. Kel di Fogo ka ta bali pa nada, pamodi é um desgraça. Kel di Mai, dja ki sa ta gasta um monti di dinheru. Kel di Mai é prejuízo. Kel é, kel é maior desgraça. Kel porto ki es faze na Mai, si kel dinheru investidu na Mai, Mai tudu jovens sa ta trabadjaba. Hã? Nhos tene sentidu? Kel aeroportu ki faze, kel portu ki fazedu na Mai, kel portu, kais ki faze, kel, kel di, di maritimu ki fazedu na Mai, nhos obi li jenti, ki fazedu na Mai, si kel dinheru utilizadu na dizenvolvimentu sosial i ekonómiku di Mai, ku investimentus lokais, na undi ki ta fazedu na agrikultura, na peska, na, na pastoria, nhos tene noson, ka? Nhos odja un mentalidadi, es ba faze-l na, na txon, na aeroportu. I na kais, kais di mai sa ta kai. Agora nu ata odja. N ka kre fuji di tema no, ka N ten mostra nhos kuza más fundu. Ka N ten mostra nhos kuza más fundu. Dispôs es poi PIB valor de 13 pontos percentuais do liminar de alto risco de incumprimento. Nhos odja, o total da dívida externa, dados de 2020, é superior a 184 milhões de conto. A hora que es fala 184 milhões de conto, nhos sabe que ela, bu ta ba faze-l, el ta da-u 1.8 bilhon di dólar. Nhos sa ta odja? Ah? É sin ki ta ser, acho eu. Dispôs, desde e, e, destes 93 milhões de contos é dívida multilateral, 41 milhões de contos é dívida bilateral e 49 milhões de contos corresponde a dívida comercial. Nhos odja, es dividi-l di lateral, bilateral, multilateral i kumersial. Kel-la go pa kuzê go? Kuzê ki nhos odja? Kenha ki sa ta, kenha ki sa governa na Kabu Verdi? Nu bai. Kenha ki sa governa na Kabu Verdi? É, é, é estrangeiro ki, sta, ki tene tudu investimentu na Kabu Verdi. Mas, gente, dja N ben entra, N sa speraba João pa binha, dja el txiga, txiga poku atrasadu go. Ma é, João ta pode fala nhos un poku, pamodi hoje N kre sta ku kalma. João, da un apresentason rápidu la. N faze un pergunta pa bu pode papia ku gentis, porque N ka kre ben entra mi so ta bai fundu. N sa speraba bo. Boa tardi, gentis, tudu algen ki sa ta kunpanha-nu li na CV Diáspora. Antis di más, N kre agradese Alex Évora pa konviti ki bu sa ta faze-m pa N sta li ku bo. É sénpri un prazer sta na prugrama li di CV Diáspora. N kre fla tudu algen ma mi é João Carvalho e é un di kes algen ki N ta preokupa txeu ku nha téra Kabu Verdi. I óras ki N sa ta odja rialmenti ki nos téra sta na kel situason ki sta li oji, muitas vezis N ta kre fla nu para, nu dexa kuzas bai pamodi si povu ki ka ki sta ta sufri ka sa ta para pa odja, nton nu larga da mo. Ma o ki N odja ativistas sima Alex Évora, ki ka ta kansa di da ses amor infinitu pa Kabu Verdi, N ta para pa N rifleti un bokadinhu, N ta fika ta odja, N ta fla pur ki razon ki inda ten algen na Facebook ki ta ataka Alex Évora? Pur ki razon ki ten algen ta ataka CV Diáspora? Pamodi si nu rapara dretu, antis N ta flaba ma Kabu Verdi ka tene liberdadi di spreson, ma N ka tinha prova. Oji N ten prova. Amadeu Oliveira, divokadu, adivogadu, diputadu, prendedu. Prizon priventiva y ti inda juiz ka justifika kal ki é akuzason y kal ki é kauza, kal ki é motivu ki leba-l a dikreta prizon priventiva, N ta odja ma nu ka ten liberdadi di spreson. Nton, ta leva-m a tra xapéu pa Alex Évora, pamodi dja ten un monti anu ta alerta ma dimokrasia na Kabu Verdi sa ta morre, ma liberdadi di spreson na Kabu Verdi sa ta kaba. Ami era un di kes tanbe ki kritika-l desdi inisiu, N fla, Alex, bu sa izajera, bu sa pasa di limiti. Ma oji N ta fla-l, grasas a si insistensia, nu sa ta odja rialmenti ma e tinha razon, ma Kabu Verdi nu ka tene liberdadi di spreson i oji nu sa ben fala di un kuza rei di inpurtanti ki guvernantis kabuverdianus, pulitikus kabuverdianus ka ta kre pa ningen fala, dívida di Kabu Verdi. Pamodi nu ta fala txeu di dizenvolvimentu di Kabu Verdi i mi é un di kes algen ki senpri N ta pergunta, dizenvolvimentu na undi? Pamodi di 75 a 91, na Primera Repúblika, nu tive un guvernu na Kabu Verdi ki ta preokupaba ku un dizenvolvimentu sustentável di Kabu Verdi. Dizenvolvimentu sustentável di Kabu Verdi signifika ki bu ta ten un balansa kumersial ekilibradu. Balansa kumersial ekilibradu ta signifika ma bu ta exporta o máximo ki bu puder e bu ta importa o mínimo ki bu puder, ki bu puder. Mas na Cabo Verde di oji, N ta fla nhos un kuza, anos antigamenti, antis di 90, nu ta exportaba más txeu ki kel ki nu sta exporta gosi. Nu ta exportaba banana, nu ta exportaba konservas di atun i, asima di tudu, Kabu Verdi ta exportaba rikursus umanus, pesoas formadus na pulisia, na prufesor, na na aria di informátika, teknolojia. Oji, anos é un zeru à eskerda. Pamodi kuzê? Pamodi mesmu kuandu nu oferese Angola prufesoris, es rikuza. Pamodi es ka ta atxa ma nos prufesoris tene kel formason di antigamenti. Si na 90, anus 90, nu kumesa ta faze masifikason di ensinu, nu kaba pa skese ma masifikason di ensinu ka divia signifikaba i diminuison di kualidadi, mas infilismenti oji nos formadus na Kabu Verdi, mesmu universitárius, ka ten kel kualidadi superior a kualidadis ki ta odjadu na otus paízis o sufisienti pa nu promove ses exportason. Exportason, N sa fla entri aspas, pamodi pesoas ka ta exportadu. Nu sa ta fala di e cooperason ku otrus paízis na undi ki nos proprius rikursus umanus ta bai pa otrus paízis pa ba kulabora. Mas oji, Alex, obrigadu mas un bes pa kel konviti, e fla-nu pa nu ben fala un poku di dívida di Kabu Verdi. Nton, N kre fla nhos un kuza rei di inpurtanti. Na kel prugrama di oji li, nu sa ben fala di kauza di konsikuensias i kal ki é suluson pa dívida tantu externa komu externa di Kabu Verdi, interna komu externa di Kabu Verdi. Pur isu, N ta dexa Alex ta kaba pa faze konpleta kel introduson li. Más un bes, ami é João Carvalho di Conversa Aberta, N sta sénpri djuntu ku nhos. Sin, i djenti, sima nhos sa ta odja, primeru mudansa, u ki João sa ta fla, é ka insisténsia di mi, é insisténsia di povu, di nos tudu ki ta faze live. Às vezes, un ta xinti dizapontadu, pamodi di tantu kansera, nu ta tenta dizisti, nu ta kel otu, ker dizer, nu ta anda di mon dadu. Union di Kabu Verdi, Union di Kabuverdianu ka sta na partidu, partidu no, partidu ta dizuni algen. Pur isu ki bu ta atxa mai ku pai, às vezes ta divôrsia pamodi un é di un partidu i otu é di kel otu partidu. Irmon ku irmon, primu ku primu ka ta papia, vizinhu ku vizinhu ki djuga karanbola djuntu pamodi partidu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel objetivu ki nos nu ta faze live, anos ki é voz di Kabu Verdi, é tudu kabuverdianu. João toka un asuntu muitu pertinenti, dizenvolvimentu di kuzê? Ki dizenvolvimentu? Agrikultura dizenvolve, João? Ba ta responde-m. I peska dizenvolve? Pastoria dizenvolve? Piora. I, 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 i emprego aumenta? Droga diminui? Na undi? Não, não, sim. E, e álcool diminui? Cada dia pior. Sim, gravidez precoce e precoce diminui? Alex, bu sa ta toka na asuntus ki realmenti ta, ta kaba pa realmenti dexa-nu txeu tristi di nos país. Pur isu, nu ben papia di, di dívida, pamodi... Ya, nu, ya, ok, gente. Ya. Gente, ami N gosta di toka algen na kel ki, ki ka ta tokadu. Nhos obi, João, kuzê ki bu ta ntende di dívida externa i interna? Pa gentis pode ntende, bu ten dívida externa, ka bu ten dívida interna. Splika gentis la kuzê ki bu ta ntende pa dívida externa i dívida interna. I un kuza rei di inpurtanti, óras ki nu ta fala di dívida interna ku externa, u ki ta inporta é ki nu sa fala di dívidas. Ami, pur izénplu, N ta tene nha dinheru na banku, gósi li imajina ki N tene 1000 dólar na banku, ô 1000 eurus. Si N gasta 200 eurus, N ta konsidera ma N sa debe nha kabésa 200 eurus, pamodi N tinha 1000 eurus, dja N fika sô ku 800. N ten ki torna ripo-l pa N tene kel dinheru la. Dívida externa, si Alex pista-m 500 eurus, N ten ki paga-l, pamodi é di sel, é ka di meu. Nton, Kabu Verdi nes mumentu, é rei di inpurtanti ki nu intende ma tudu kes palavriadus ki pulitikus ta uza pa konfundi-nu ku numerus en termus di dividas, é so palavriadus. Pamodi kuzé? Pamodi Kabu Verdi, desdi anus 90, desdi ki nu konsidera ma nu ten dimokrasia na nos Kabu Verdi, ki tudu algen fla mo ki Kabu Verdi sa ta dizenvolve. Kabu Verdi ka dizenvolve. Kabu Verdi foi senpri si endividandu. Si, ma João, para la sina bu ta bu ta kontinua. Ma bo algen na Kabu Verdi ta fla Kabu Verdi dizenvolve. Es ta kontradizedu. Agora, papia la pa N Ok. intende. Ami N ta pergunta-s asi, na 90 i na 90 ki dívida ki Kabu Verdi tinha? I Zero. gósi li, gósi li nu tene tantu dívida, Kabu Verdi tene tantu dívida ki nos govérnu sa ta pidi Purtugal pa transforma-l dívida en invistimentu, pamo si Purtugal fla nau, ma e ka ta transforma kel dívida en investimentu, Kabu Verdi ka tene kau más di faze dívida, dja nu atinji nos limiti. Não, dja Ka pasa ten limiti. más. Não, dja nu pasa limiti. Dja É nu nu pasa limiti há muitu tenpu. Na tenpu di Zé Maria Neves, dja nu flada ma nu atinji limiti. Dipôs ki kel novu govérnu li aumenta dívida externa é más di últimu dadus N ka ten serteza, má N Ali na sabe ma Licine, ali na Licine, depois Licine, para ali. Xa-m pô-l pa bu odja-l i e sa e omenta 60 el é li sin xa-m kóre ratu bu ta 68 pur sentu di PIB. Ok, pode tra-l, tra kel imajen la. Yeah. Nton, kuzê ki ta kontise é o siginti, En vês di fala na persentajen di PIB, N krê fala na milhons di kontu. N sai ma Kabu Verdi dja aumenta si dívida na más di 70 milhons di kontu sô na kel 5 anu di guvérnu li, di kel primeru mandatu di Ulisses Correia. Nton, pa es baradja-nu kabésa, es ta ranja númeru pa aumenta PIB, es ta konpara dívida ku PIB. Má bo PIB é Produtu Internu Brutu. I txeu algen ka sabe ma PIB é un númeru falsu ki ka ta riprizenta dizenvolvimentu di país. Pamodi óra ki ta kalkuladu PIB, kalker algen, N ta konvida nhos, prinsipalmenti kes ikonomistas, pa bai pa ba lenbra, pa ba inxina populason ki dadus ki ta levadu en konta óra ki sta kalkuladu PIB. Pa es prende ma PIB ka sa leva en konta kes famílias koitadu, kes família ki ta ganha 20 ku 30 kontu ka ta entra na PIB. Sa ntende? Nton é rei di inpurtanti ki pesoas intende ma PIB ka ta riprizenta kualidadi di vida ô milhoria di kualidadi di vida na un país. PIB ta riprizenta kuantidadi di tranzasons finanseras ki país faze. Nton, PIB é un mintira kriadu pa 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 konvense populason ma país sa ta krexe. Ki verdaderu krescimentu di un país bu ta odja-l óras ki bu ten aumentu di saláriu mínimu, óras ki bu ten diminuison di dizenpregu, midjór asesu a saúdi i midjór asesu a idukason i ao enpregu. I suguransa. Si bu ka ten kel-la, kualidadi di vida di populason ka ta midjora. Nton, mi toki ta papiadu na PIB, N ta fla nhos ba pa kel kau. Pamodi kuzê? Pamodi ka ta inporta, PIB pode aumenta. Ami N ta lenbra, anu di maior kresimentu di PIB na Kabu Verdi foi na 98. I, nu entantu, foi na 98 ki nos prumeru ministru, atual kandidatu a prizidenti, ki N ka sai pamodi ki es sta ta ser apoiadu, pamodi ka divia, ma nos atual kandidatu a prumeru a prizidenti, Na 98 ki nu tivi maior kresimentu di PIB, e ben na tilivizon, e ben na rádiu, e fla tudu algen pa perta sintu pamodi ma país sta mariadu. Nton si bo, na kel anu ki nu ten maior kresimentu di PIB, bu ta manda algen pa perta sintu, nton kresimentu di PIB e un numeru ki nu ka meste sabe. Pa ke? Ami pa mi pa sabe di crescimento di PIB e si realmente e ta representa algun diferença na qualidade di vida. Ma geralmente o ki fladu PIB dja aumenta na países di África moda Cabo Verde ta significa ma povo ten ki perta cinto. Pamodi governantis ta trabadja ku numerus i fiktisius, numerus trabadjadu pa konvense populason ma, apezar di ki es sa ta odja mizeria ta aumenta, ma ma realmenti ma kualidadi di vida ma ma pais sa ta krese. Pais sa ta krese, sin, pa eliti. pa klasi pulítika ki sa ta aumenta ses saláriu, ki sa ta aumenta ses subsídius. Ka nu dexa kuza ingana-nu. Povu di Kabu Verdi, prinsipalmenti imigrantis, N ta pidi nhos, dja sta na óra di nu para di nu dexa di ser iludidu pa konversas di pulítikus na redi sosial ô na tilivizon ô na rádiu. Pamó ses konversa ten un úniku objetivu ki é fla povu sta tudu dretu. Má povu sabe ma ka sta tudu dretu. Pamodi ki povu sabe ma ka sta tudu dretu? Pamodi statistika fla ma 33 pur sentu di populason kabuverdiana ka ta konsigi poi 3 rifeison na kaza tudu dia. Pamodi statistika fla ma kriminalidadi sa ta aumenta tudu dia. Ka statistika ki fla, nos nu ta odja. Tudu algen ki ba Kabu Verdi ta fla-u. Alex, kontinua. Sim. Sima João fla, PIB, Produto Bruto Interno. GDP. Qual, sim, que, sim. Qual produto bruto interno? Kuzê ki Cabo Verde ta produzi? Cabo Verde ta produzi desemprego. Agora, João, ka ke pa nu desfoka, ke pa nu quem é causador des dívida ki Cabo Verde dja passa limite, ki sta li sim naquele título di kuza, quem é causador di kel, xa-m poi só kel parte lá, pa gente pode odja, quem é causador desse título e desse notícia? Dívida pública externa ultrapassa limite de alto risco de incumprimento. Quem é que esse embrião de esse problema que nos está vive? É muito simples. N ta torna explica. Alguém que ka trabalha e ta gasta dinheiro. Todo dia que gasta dinheiro é para essa bem com ele de algum lugar. Ou essa tá usa esse dinheiro que tem na poupança, essa tá faz dívida interna, ou essa tá pista na alguém. Se essa tá pista na Alex, pangassa, essa tá faz dívida externa. Cabo Verde é mais ou menos desde ano 90, 91 que no Flama não entra na democracia. No vira um país que ka ta trabalha. Pamo tudo que os governantes. Produz, não, que produz. Exato, ka ta trabalha significa que ta produz. Sim. Pamo de coisa, pamo nunca tinha coisa de exporta. Nós na 90, ti 90, aquele governo de Primeira República trabalha tcheu para não ter coisa de exporta. Exportação para equilibrar a balança comercial. A partir de 91, tudo que os governantes que já não teve, e tem que os três nomes, dois deles estão na candidatura presidencial, devia, Simon Obi Alex está falando, na início de live, devia estar na tribunal, processado por irresponsabilidade. Para morrer, Zé? Para morrer. Nós não tinha escola de formação, por exemplo, na São Jorginho. Não tinha fábrica que te produz produtos de origem de moda chouriço, coisas de origem de animal. Tudo que os investimentos que tinha na Cabo Verde, não tinha produção de banana que te dá para exportava em quantidade. Não tinha uma grande exportação de conserva de atum. Não tinha exportação de recursos humanos. Tudo que lá tá equilibrava nossa balança comercial. Mas, no entanto, depois de anos de 91, que não pensa, mas não entra na democracia, a gente forte não estava enganado. Vamos dizer, vamos se no jogo direto, desde 91, governantes que não tive nenhum que preocupa com desenvolvimento sustentável de Cabo Verde, na onde que Cabo Verde está produz. Tudo alguém que governa Cabo Verde desde o ano de 1991, eles se preocupa com o indivíduo Cabo Verde. Mesmo goste que Cabo Verde atinge limite de dívida, não tem. O primeiro-ministro também Portugal tem pedido, o governo de Portugal, para transformar a dívida em investimento público, para poder tornar a fazer dívida, para que está sair de 5 anos. E que deixa Cabo Verde na pedra. Mas culpa é de céu. Culpa é de tudo que é alguém que tem ainda, está continua a apoia PSV com MPD. Tudo alguém cabo-verdiano que tinha está falando, a minha PSV, a minha MPD, a nós é culpado. A mim taxa que quem que te apoia PSV e MPD é inimigo do povo de Cabo Verde. É que é culpado. Pena para que o próprio povo de Cabo Verde, para modo estar deixado na miséria durante 5 anos, ou que chega a altura de eleição, eta fica com qualquer 1000 ou 1000 escudo ou 5 conto, eta torna vota PSV com MPD. E pior de tudo, é próprio imigrantes que bota fla que até depende de PSV com MPD, ou que chega na altura de campanha, bota tia está batendo na peito, tá falando, a minha MPD, a minha PSV, bota fla, você está doido. Para morrer, se o está doido, bota hoje, mas enquanto o fla, minha PSV, minha MPD, então vota na qualquer candidato que é MPD com PSV, Buca só está fazendo nada para Cabo Verde. Boa é parte do problema. Johnny, E maior kauzador des dívida é governantes ki nu tene. Ki nu tive i ki nu tene. É ka povu. Povu é vítima di kel-la porque kel dívida ki ba ta faze ba ta enpobrese povu i povu ba ta fika dipendenti. Nu ten governu dipendenti di stranjeru, nu ten povu dipendenti di governantis i di partidu. Nton, kuzê ki ta kontise? Carlos Veiga, Zé Maria Neves, Ulisses Correia, kes 3 algen li deveba staba na kadia ô na tribunal pa es aprizenta tudu kes dinheru pa sabedu na undi ki dinheru bai. Purki Kabu Verdi, John, tene falta di agua. Abo, bu ka ta faze un investimentu, bu ka ta faze, oi, es é tantu mau. Ora ku ta faze un pididu di dinheru, ke pasa 3 pontu, staba 3.5 bilion di dólar. Bu ta dividi-l pa 560 mil algen aproximadamenti, Kabu Verdi tene 560 mil algen, e ta da-u 725 kontu kada un algen na Kabu Verdi ta debe. Kel é kontas ki sta tudu fetu. Odja un situason, governantis na undi ki dinheru, agora ki bu ten pista un dinheru, bu ta ba invisti kel dinheru pa u krese kel dinheru, ki asin ka pa u paga dívida. Agora ku ta kunpra un kaza. Gentis, nhos obi li, nhos obi un kuza ki Carlos Veiga, Ulisses i, i Zé Maria Neves, Ulisses, es devia staba na tribunal ou na kadia. Nhos odja li, ami si N sa kunpra un kaza na banku, ami N ka ten dinheru. N sa kunpra un kaza, N ta ba pa banku, banku ta faze tudu papelada, e ta finansia-m, kel kaza kusta 40 mil kontu, e ta finansia-m 40 mil kontu. Óra ki e finansia-m 40 mil kontu, kel kaza, ami N ta kunpra kaza di terseru andar, N ta renda primeru andar, sugundu andar, terseru andar, N ta mora na redi txon, kel primeru andar, sugundu andar, terseru andar, ta da pa N paga nhas, nhas konta na banku, ka si? Ô nton si N sa ta ba abri un nugósiu, N ta ba banku, N ta fla sin, N sa ta meste 20 mil kontu pa N abri un nugósiu. Ma banku ta faze-m tudu studu, banku ta faze-m tudu studu. E ta odja a kurtu prazu, a longu prazu, i a médiu prazu i a longu prazu. E ta odja tanbe modi ki, kuze ki garantia ki N ten ki é pa el da-m kel dinheru. Nton banku ta analiza, e ta da-m, e ta fla sin, el é bon, el dja tene se konta tranzison, dja el tene un nugósiu pikinoti, ma el kre faze-l más grandi, dja el oia pa mi es kantu N ta fazeba, i tal. Nton banku ta finansia-m kel 20 mil kontu, ma kel 20 mil kontu É ka pa N ba toma moku, é ka pa N ba putaria, é ka pa N ba uza na droga, é pa N ka ba e rabenta dinheru, nau. É pa N ba invisti, tudu mês N ta paga banku i dispôs, óra ki N ka paga banku, N ta fika ku nha nugósiu i banku, si for prisizu, banku ta tra-m más dinheru, pamodi é pa mi N ta paga. Agora, nos governanti, oi li Jó, nos governanti ta toma dinheru na stranjeru pa kuzê? Risponde-m, Abo, óras ki bu toma dinheru, bu ta fazeba invistimentu na disalinizason di agua di mar, na undi ki populason ta pode poba agrikultura, el ta fazeba na peska, na undi ki tinha barkus, dilatason di kuzas, ki kel dinheru ta torna ser invertidu, ka? Ta torna dadu pa tras. Na pastoria, na undi ki ta produzidu leitu, keiju, ki guvernu mesmu kel dinheru, i tanbe na rendas di kazas, ki na un, na un, na un presu ki algen ta ten asesu, ki kel dinheru ta pode ba pa frenti, algen ta sai di baraka, ta dexa di mora na kaza sen kuartu banhu, ki ta da pa sanidadi i saúdi, e ta invisti na, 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 na pikenus enprezárius lokais, na Santa Cruz, Santa Catarina, na tudu lugar. Kel dinheru ta torna, torna ben, ta torna entregadu kes paízis i Kabu Verdi ta kontinua ta produzi. É kel-li ki é sustentabilidadi. Governantis di Kabu Verdi é governantis, ô es é grandi ladron, ô es é un grandi buru. Purkê? U ki más inkrível, Jane, óra ki Purtugal ta da Kabu Verdi dinheru, Kabu Verdi, es ka sa studa Kabu Verdi. Óra ki Lixenburgu sa ta da, es sabe ki ten imigranti, ki é un, nos nu ta poi, nos dinheru tudu ta pa Kabu Verdi, es sabe kantu dinheru ki ta entra. Pa dia, sa ta entraba 55 mil kontu pa dia na tranzison bankáriu. Nton, ka ten komu, si Kabu Verdi ka tinha imigranti, Kabu Verdi ka tinha nada. Ka tinha nada, pamodi reseita di imigranti, turismu ka ta da reseita. Turismu dja da prublema. Covid ben tudu sai. Imigranti aumenta produs, aumenta dinheru. Nton imigranti anos é pegadu ku nos tera. Nton kuzê ki ta faze? Ora ki es ta da-u dinheru, es ta pensa na txon, na mar, na sima Purtugal, dívida. Ora, bu, bu papia un kuza, bu ka, bu ka abri-l. Bu fla ki. Es sta ta pidi perdoason pa purdua dívida da investimentu, investimentu kuzê? Internu, ka? Yeah. Sim, investimento Não. interno. Dívida ki es sa ta pidi pa púrdua, es sa ta fla pa Purtugal transforma dívida ki e ten ku Kabu Verdi en investimentu Em públiku. investimento. Kuzê ki signifika? Kuzê ki signifika transforma dívida em investimento? É ben di povu. É ben di, pamodi bo odja tudu dinheru ki imigranti ta manda, purtugês ki ta ba invisti na Kabu Verdi, es ta toma é na kol, ô es ta toma portu, es ta toma i aeroportu, es ta toma i empresas di aviason, es ta toma kes kuzas más inpurtanti ki ta jeri dinheru. Nton, komu nos é kabuverdianu ki ta, pô, xinês ka sabe leba dinheru pa Kabu Verdi. Bu sabe, europeu ka ta leba dinheru pa Kabu Verdi. Europeu, kel, kel dinheru di turismu é un 10 pur sentu ki pode fika na Kabu Verdi. Pamodi é un pakoti, é un turismu di pakoti. É agresivu kel turismu, dinheru ta fika tudu fora, ses avion, ses karu, ses gia, tudu. Nton, kuzê ki ta faze? É nos imigranti, kel dinheru ki nu ta manda pa Kabu Verdi, pa nos família kume, é xinês ki ta ba poi tudu loja pa tudu kutelu gosi. É purtugês ki ta ba abri kes enprezas di inportason i sportason na Kabu Verdi. Nton, signifika ki dívida é más pior di ki dívida. Bu sa ta odja un dimenson mo kel mar ki es abri pa pa europeus ba piska la, 750 mil euro i kon i dóla, 750 mil dóla ki es faze kel kontratu pa ka se kantu anu, 5 anu. Abo tudu kel é un esforsu, é, é, é ta forsadu pamodi dívida. Bu sa ta odja, João? Agora, Pa nu kontinua, splika, kontinua. pa nu splika midjor, oras ki guvernu di Kabu Verdi sa ta pidi Purtugal pa transforma dívida en investimentu públiku, é sima Alex ta pista-m 500 euros. Nton N ta fla Alex, odja, kel 500 euros li N ka sa pode paga-u, N tene un fiu di oru ki é 1000 euros. Nton, toma nha 1000 eu, nha fiu di oru na konta di kel dívida, N ka debe-u más. Abo ta pensa ma u ka debe-l más, má bo perde 1000 euros en vez di bu paga-l si 500 euros. Não, bu perde 500 euro. Pamodi kel Sim, mas 500 safou, safou, en vez di bu paga 500 euros, bu paga 1000 euros. Sim, É ok. kela ki Kabu Verdi sa faze ku dívida. E sa fla Purtugal, toma kalker obras li di Kabu Verdi, kalker kuzas di Kabu Verdi ki é di propriedadi di kabuverdianus, fika ku el en te na konta di dívida. Nton, kuze ki Purtugal ta faze? Si un kuza bali 500 euros, sima TACV, TACV bali milhons e milhons di euros. Mas, na ora ki guvernu kre ngana povu ma dja rizolve di prublema di TACV, e fla islandês, nhos toma TACV, 51 pur sentu. E nhos danu 1 milhon di euros la. Sa rapara? Nton, 1.3 milhon di euros é un insultu a tudu kabuverdianu. I dipôs, kantu txiga óra di bende asons di TACV pa imigrantis ku pa i trabadjadoris di TACV, e poi presu riba la, pamodi e fla, Nhos é fidju di téra, nhos N ta tra nhos. Kel kau. Exato. I nu sta na live, nu ta tenta ivita uza alguns expresões ki nu ta uza na, na, na privadu, mas tudu algen dja sabe kuzê ki nu krê fla. Un kuza rei di inpurtanti ki nu meste ntende é o siginti, Alex papia un kuza li interesanti, el fla ma óras ki bu pista algen dinheru, ô na banku bu ba pista dinheru, banku ka ta da-u dinheru pa bu ba paródia, el ka ta da-u dinheru pa bu ba divirti, pa bu ba faze tudu kuza ki Alex fla. Nau! Ó ke da-u dinheru é pa bu invisti dipôs pa da rendimentu. Sertu? Kuzê ki kontise ku Kabu Verdi? Kabu Verdi, ami i tanbê Alex, txeu óra ta fladu ma nos nu ta odja Kabu Verdi sô pa negativu, mas na verdadi tudu kuza ki nu ten stadu ta odja sa ta konkretiza. I N ta fla nhos verdadi, Kabu Verdi. Não, João, para lá, assim, no, e no Não, setor de xa-m Cabo tinda Verde, kel un raciocínio positivo. li. Não, sim, se calhar só para um ênfase. A não estou é positivo, esse que estou é negativo. Sim, anos nu sa ta odja kel ki é realidadi. Sa ntende? Kuzê ki ta kontise é o siginti, óki N fla nhos ma Kabu Verdi, ami N fla tudu imigranti. ki ta da valor a si trabadju, ki ta da valor a si dinheru, na prósimu 5 ô 10 anu, ka nhos pô nun tiston na Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Pamodi Kabu Verdi, kel-li é ka mi ki fla, é própi ministru, visi-primeru-ministru i ministru das Finansas, Olavo Correia ki fla, prósimus 5 a 10 anus di Kabu Verdi ta ben ser di austeridadi. Pa ken ki ka sabe kuzê ki siginifika austeridadi, nhos piskiza na internet. Não, fla, fla, fla pa nu, pa nu sabe. Pa ken ki ka sabe kuzê ki siginifika austeridadi, na Purtugal, nu pasa pa austeridadi duranti alguns anus. Grésia pasa pa austeridadi alguns anus. Kuzê ki siginifika austeridadi? Siginifika ma bu ten ki perta povu sintu go. É ka, é ka povu ki ta perta sintu. É bo ki ta perta povu sintu pa e pode ka xinti fomi pamodi ka ten kumida pa e kume. Kel-la ki é austeridadi. Tudu imigranti ten ki pripara pamodi na alfandega, na inpostu, na kalker invistimentu ku a faze na Kabu Verdi, Kabu Verdi ten ki linpa-u tudu dinheru ku ba ku el pamodi duranti prósimus 5 a 10 anu é austeridadi. Pamodi nos dívida. Nton bu krê fla, bu krê fla la si, né? Nton dinheru ki ta ba, ki imigranti ta poi na Kabu Verdi, é pusível di guvernu mexeu na bu dinheru na banku? Na bu dinheru nau. Ma tudu invistimentu ku faze na Kabu Verdi, inpostu ten ki aumentau, kustus di kalker prusesu ta aumenta, tudu kuza sa ben aumenta na Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi ka ten kau di tra dinheru. Kel ki nu tinha di bende, dja ka bendedu. Nton, gósi, undi ki nu ta. Nhos obi, a Nhos obi, João. Úniku ki nu ta ba tra dinheru é perta imigrantis ti ki sprime-s, ti ki sai tudu sumu. Nos ki é imigranti, ki ba invisti na Kabu Verdi, ka ningen ben ta txora, ah nau, N ka sa konsigi tra nha kuza na alfandega, oh es kobra-m mutu txeu, nau, N ka sa konsigi konstrui nha prédiu pamodi es kobra-m mutu txeu li. Nau! Na Kabu Verdi gosi, pa nos imigranti, é nos ki ten ki paga konta di di tudu kuza. Nton, kuze ki ta kontise? Tudu imigranti ten ki sabe ma Kabu Verdi sta ben perta-nu sintu. Ka ten dinheru ku ta ku el Kabu Verdi gosi li ki ta da-u lukru. Pamodi tudu undi ki ta daba lukru, es ta ba faze un novu lei pa tra-u el. Pamodi kuzê? Pamodi é úniku manera di Kabu Verdi kontinua ta faze dívida. Pamodi ki ten ki faze dívida? Nau, kel-li é kel parti ki N krê flaba, Alex, diskulpa-m. N krê fla ma Alex fla un kuza rei di inpurtanti. Nos dívida ki Kabu Verdi ta faze é ka pa invisti. Desdi 1991, tudu dívida ki Kabu Verdi faze foi apenas pa gasta. Bu ta pisa dinheru na banku, bu ofa é paródia. É kel-la ki Kabu Verdi faze. Pamodi Kabu Verdi, nes mumentu, 50 pur sentu di si orsamentu é pa paga kustu di adiministrason públika. Pamodi pulítikus ta ganha mutu txeu, pulísia ta ganha mutu txeu, médikus ta ganha mutu txeu, juís ta ganha mutu txeu. Nton, kuzê ki ta kontise? Komu es es ta ganha mutu txeu, má es es ka ta produzi nada, es es ten ki vive di di funson públika, es ta resebe dinheru di Stadu, Nton, aí es sénpri ki es krê aumenta, es faze grevi. Nton, es ba ta aumentadu. Só ki ningen ka analiza ma na futuru Kabu Verdi ka ten rikursus pa sustenta kel tipu di dívida la. Pur isu ki oji nos orsamentu di Stadu ta bai más di 50 pur sentu só pa paga kustus di administrason públika. Ten riformadus na Kabu Verdi ki nada ka ta faze, ta ganha 200 i tal, 300 i tal kontu, ti 400 i tal kontu ô más. Minis, ami N ta fla tudu nhos ki é imigranti, nhos krê djuda Kabu Verdi, nhos pô Kabu Verdi perta sintu. Mo ku ta pô Kabu Verdi perta sintu? Para ku invisti na Kabu Verdi. Da un pauza, un anu, dos. Kalker dinheru ku tene pa Kabu Verdi po na konta, kunpra kaza na Purtugal, na Fransa, na Inglatera, na undi ku sta, na Merka. Ka bu ba invisti na Cabo Verde pamodi ka ten un imigranti ki ta kontau stória di susésu di invistimentu na Cabo Verde. Ka ten. Nhos sabe ken ki ta invisti ku susésu na Cabo Verde? Stranjeru. Polítikus. Ou kenha ki sta ligadu a polítikus. Abo ki é imigranti, si bu konxe algun imigranti ki faze invistimentu di susésu, N kre pa bu mostra-m el. Ami N ta lenbra di un imigranti di Merka. Na anu 1997, e abri fábrika di drops na Kabu Verdi. E ba falénsia. Tudu imigranti ki invisti na Kabu Verdi. Company, Mora Company tanbê. Mora, Mora Company sobrevive graças a si grande ligação. Dja kaba, mo. Abo, dja kaba. Dja kaba. Mora Company fali, omi mesmo ku problema na cabeça. Muito problema. Ok, mas repara um coisa, e ele, e ele recebe um monte de subsídio de Estado, mas mesmo assim esse cara deixa ele sobrevive. Agora imagina bo ki ka sa recebe nenhum subsídio de Estado. Mo, bu ta, nu ta fika ta trabadja 40 anu na stranjeru, 30, 40 anu na stranjeru, pa nu en fika pobri pamo nos tera sa ta atxa ma nos ki ten obrigason di sustenta Kau Verdi. Toku pergunta-s, ami N ka ten fidju, N ka ten mudjer na Kau Verdi, pamo ki N ten ki sustenta nhos? Es ta fla, nau, bu imigra! Ami N imigra pa N midjora nha kualidadi di vida. Ago, N ta kre djuda nha país si nha país kre djuda si kabesa. Ago, odja pulitikus ta ganha dinheru ki es sa ta ganha la. Dipos, salariu minimu ka ta konsigi pasa di 13, 14 kontu. Kalker imigranti ki bu sa invisti na Kabu Verdi, ka bu riklama. Ó ki es lixa-u vida, pur favor ka bu riklama pamodi bo é irresponsável. Eli, ó João, kuzê ki nu sa ta odja di si-li? Bu fala un koizas muitus profundu, N tra uns dadus di si-li. I un país ta dizenvolve kuandu balansa kumersial, exportason i inportason, ta sta ikilibradu. Signifika ki asin, si abo bu ta mora na bu kaza, kel-li é pa djentis pamodi nu sa ta fala pa tudu kualidadi di algen, ten algen ki ten skola poku, asves ka ta pergunta ka intende kel-la. Si bu ten un kaza, ki na bu kaza abo dinheru ka sa ta entra, dinheru sa sai so sai, signifika ku tenpu bu ta ben ten prubléma pamodi dinheru ka ta pari. Dinheru ka ta nase, bu ka ta pô-l na txon pa bu planta dinheru pa dinheru nase. Nton bu ten ki ten kel balansa, kantu ki ta sai, kantu ki bu ta guarda, kantu ki bu ta ganha. Bu ten ki ten komu ganha pa bu pode gasta. Konsuanti a prokura, asin aumenta produson. Agora, Kabu Verdi não há procura. Kabu Verdi há, ele, Kabu Verdi não há procura, não há aumento, mas há o oposito, o ao contrário, que é aumento de dívida. Você tá entende, João? Yeah. Então, essa situação ali que João fala de e não tem militares. Militar de Cabo Verde, tudo aquele custo na militar não onde também. Kuzê ki es ta faze pa ben di Kabu Verdi? Kel é un di kes pontu. Dispôs nu ta ben odja. Nu ta ben odja diputadus ku un saláriu ki ka ten sentidu. Kel administrason, pur isu ki algen na Kabu Verdi ta trabadja pa raforma ô pa el fika pertu di un pulítiku, el ta forma. Kel-li kel-li ta panha bedju na kes algen ki ba studa fóra na Kabu Verdi. Algen ki studa na universidadis, nhos é disgrasa di Kabu Verdi kantu nhos vive dentu di Kabu Verdi, nhos dexa sistema kaba ka ta dexa nhos dizenvolve. Pamodi óras ki es fika dentu di Kabu Verdi es ta ba trabadja, es ka ten otu alternativa. E fika kaladu, não há investimento. Kenha ki ta invisti na Kabu Verdi? É pulítikus i europeus ó stranjerus, omi branku. Nton, Kabu Verdi, kuandu abo bu ka sa produzi, bu ta gasta. Nton, kel ki João fla di imigranti pa ka ba invisti na Kabu Verdi, gentis, nu, nu analiza li. Kabu Verdi ka tene manera di ganha dinheru. Pamodi povu ka sa trabadja. Abo, abo sa invisti na Kabu Verdi, só se pa stranjeru ba Kabu Verdi, ma Covid-19 li panha kel kuza la, kau bira kabesa baxu. Kenha ki ta leba dinheru pa Kabu Verdi é só imigranti, bu sabe, João? Durante es Covid-19, úniku dinheru ki entra Cabo Verde é imigranti ki leba e sen dívida. Kel otu é governo ki ta dadu pa ajuda, ma nhos oia mo ki povu fika. Agora, João, João, o maior problema des situason di dívida, bu sabe na undi ki sta? Konstituison kabuverdiana. Bu manteba, bu flaba sobri lei di transparênsia. Kes pesoas, governantis di Kabu Verdi ta salta Konstituison konstantimenti. Konstituison é pa proteje povu, é ka pa proteje pulítiku, bu sabe. Pulítiku sinplismenti ta faze kel ki Konstituison ta da pa proteje povu. Pulítiku sa ta faze, es ta vira kontra Konstituison, ker dizer, es ka ta presta konta. Oji, PICV ta ganha, ta kore tudu MPD, Ora ki MPDP ganha ta kore tudu di PSB. Ker dizer, Konstituison di Kabu Verdi, Konstituison di Kabu Verdi é un papel ijieniku. É linpa, bota-l na lixu o na sanita i bu abri agu, flash water, pa bai. Pamodi, kuze ki ta kontise? Si Konstituison ta funsionaba, tribunal ta funsionaba. Bu sa ta odja na undi ki sta problema, Johnny. Leis ta funsionaba. Polítikus ki é própi o maiores asasinus di Konstituison kabu-verdianu. Pa povu, nen Konstituison ka sabe. Kel dívida externa, kel dívida ki sa ta aumenta, sta la na kel esensia la. Agora, agora N ta da un toki la sina, nu ta baradja li sina. Modi ki un imigranti ta invisti na Kabu Verdi Si el nen vota, e ka ta vota. Si el nen skolha, e ka ten. Imigranti ten, ten, ten un direitu di skolha ki é rei di inpurtanti, ki é direitu di skolha di deputadus. Kel-la é direitu más inpurtanti ki nós Não, bu ten ki imigranti nu vota, ten. bu ten ki ta vota. Abo, abo na Merka vota 4 mil algen, Johnny. Abo Sim, 4 mil mas o algen ki vota. inpurtanti O inpurtanti é ki kel 4 mil ki vota na Merka ku kel 8 mil ki vota na Europa, nu debe risponsabiliza-s. Pamó kel 4 mil ki vota na Merka ku kel 8 mil ki vota na Europa, es poi 4 diputadu na parlamentu, tudu di PSV ku mpd. Si é es ki ba vota, Pamodi. algen di PICV ku mpd ki ba vota. Ma é kela ki N sa ta fla-u. Pur isu, tudu undi ki nu odja-s, ki nu odja imigrantis ta bati mon na petu ta fla, Ami é PSV, ami é mpd, bu ta fla bo é ignorante, pamodi bu ka sta djuda bu país dizenvolve. Pamodi kuzê? Pamodi kes 4 diputadu, 2 di di Europa ku 2 di Amérika, ki kes 12 mil algen ki ba vota podia skodjeba, tinha ki ser algen ki é ka di PSV nen di mpd. Ma memu asin, Es es ta vota na es. Nton, ora ki nos, ki dja intende ma es e kulpadu, nu risponsabiliza-s, nu fla-s, Abo e kulpadu di Kabu Verdi sta na kel situason ki sta, pamó abo, imigranti, ki bu ka ten diskulpa pa bu fla ma bu ten medu di PSV nen di mpd, bu kontinua ta vota na PSV ku mpd. Purtantu, bo e risponsavel di situason ki Kabu Verdi sa ta vive oji. Nu ten ki fla-s. Ami N ta kontra ku algen na rua tudu dia. Óki el fla, Mi é PSV, N ta fla, Bo é kulpadu. Tudu bês ku abri bóka ku fla, Mi é PSV, abo é imigranti. Bu ta fla, Mi é PSV, bo é kulpadu di situason di Kabu Verdi. Óki ku fla, Mi é mpd, abo é kulpadu. Pamó bo komu imigranti bu tinha ki mostraba povu di Kabu Verdi un otu kaminhu, pa mostra-s ma enkuantu es sa ta vota PSV ku mpd, ma es ka ten soluson. Ele, ele... Ma Alex, dja nu papia, dja nu papia. Para, N fla ki nun parti li. I na un imigranti na Fransa ki ka ten skola txeu, e fla-m si, Alex, i obrigadu. Bo bu faze imigranti sabe kuzê ki é imigranti. N fala, é ka mi, nos tudu ki ta faze live. É nos tudu ki sta ta sigi live. Dispôs el fla-m si, ten txeu imigranti ki ka sabe pamodi el é imigranti. Ten txeu imigranti ki ka sai di Kabu Verdi. El sta na stranjeru, ma el ka sabe si el é imigranti. Nton, óra ki bu ka sabe pamodi bo é imigranti, algen ki éra skravu, Antis, es ka sabia pamodi es éra skravu. Abo, apartir di ki bu sabe ma bo é skravu, dja bu ta bai kóntra kel algen ki sta faze-u di skravu. Kel algen ki éra skravu, el ta atxaba ma el éra un rasa inferior, el ka tinha valor, el ka tinha, el ka sabia leba, el ka sabe skrebe, bu sa ntende? Dja el ta xintiba inferior. Mas, kantu el ntende ki el é skravu, el sa ta ser uzadu móda un animal, pamodi el ten o mesmu direitu ku kel otu algen. Nton, kantu el ten konhisimentu ki el é skravu, el kumesa ta luta. Nton, kuzê ki ta kontise? Imigrantis ki ben pa diáspora é kes skravu ki inda ka sabe si es é skravu. Nton, es ta ben ku kel kokoróta di Kabu Verdi. Kel kokoróta ta pega na panela más di ki kumida, ka? Nton, na se menti, e ben ku PICV ku MPD. Abo un algen ki nase na Mérka é difísil. Un algen ki nase na Mérka é inposível, ô na Purtugal, ô na Fransa, na undi ki for, é inposível fla el é PICV, el é MPD. É inposível. Porque se menti, se meio ki e kria, ki el, pa e ka kore arku, e ka dadu nobida, e ka dadu pontapé, e ka kobadu, e ka txomadu di feiu, e ka kel, pamodi, percebe, na Purtugal óki mininu ta nase, mininu ta dadu kel atenson, na, na Fransa, na Inglatéra, na, bu sa ntende? Nton, é kes imigranti ki ben, ki imigranti ki ben, e ben ku Kabu Verdi na se kabesa. Sinplismenti e ta trabadja, e ta ganha dinheru, ma se menti É ka di imigranti, simenti é kabuverdianu. Pode papia kuzê ku kris flaba mi. Não, N kria flaba ma dja nu papia kal ki é kauza di dívidas di Kabu Verdi, dja nu papia tanbe di konsikuénsias, kuzê ki kes dívida li sa ben provoka na tudu investimentus di imigrantis i não só. Kal ki é suluson? Kela ki N ta gostaba pamodi dja nu sta ku 45 minutu nu ta fala. N kria pa nu papiaba un poku kuzê ki nos kabuverdianus nu pode faze pa konbate aumentu di dívida na Kabu Verdi. Pamodi nu sabe ma pulítikus ka sta inporta ku dívida. Aes es ta kontinua ta aumenta ses saláriu si nu dexa-s, es ta poi gósi li ma es ta ganha 1000 kontu pa mês. Nos nu tene nos primeru ministru ta ta anda Kabu Verdi interu ta fla ma el sa ta promove pa tudu algen toma vasina, má tudu algen sabe ma el sa ta pripara tirenu pa el ben apoia Carlos Vega na kanpanha. Ami N ta spera ma kabuverdianus ta odja kel si stratéjia li pa ka ba vota ninhun, nenhun kabuverdianu ki ta ama Kabu Verdi pa ka vota na Carlos Vega nen na Zé Maria Neves. Pamodi odja nos governanti ki ilejedu na mes di abril pa sugundu mandatu ta larga di governa Kabu Verdi pe anda Santanton a Tarafal ta promove ta pripara terenu pa fazi kanpanha pa Carlos Vega é é é un tristeza. Pur isu N ta fla tudu algen. Soluson. Soluson di dívidas di Kabu Verdi. Kuzê ki nos nu pode faze pa nu konsigi konbate dívidas di Kabu Verdi? Ken ki sta déntu di Kabu Verdi, N ta fla nhos verdadi, nhos pode pripara, pamodi si nhos ka ten koraji di iziji más justisa sosial na saláriu, na funson públika, pamodi Kabu Verdi, saláriu mínimu é 13 kontu, saláriu más altu ki é di prizidenti ka divia pasaba 5 bês di saláriu mínimu. 13 ves 5 ta da 65. Prizidenti di Kabu Verdi ka divia ganha más ki 65 kontu. I tudu saláriu. E ten tudu kusa pagu. I tudu saláriu na Kabu Verdi divia fikaba na meiu di 13 pa 65. Si, si prizidenti ten ki ganha 300 kontu, saláriu mínimu ten ki fika 30 kontu. Ago, tudu saláriu ten ki fika na meiu di 30 kontu pa 300. Ka pode sta más nen ménus. Pamodi, kel-la N sa ta fla na kazu di 10, má 5, si nu bai ku 5, ki é kel ki más ta inkaxa na realidadi di Kabu Verdi, saláriu más altu ka devia pasaba 5 bês di saláriu mínimu. Nton, si saláriu mínimu é 30 kontu, saláriu más altu ki é di prizidenti ka devia pasaba 150 kontu. Ka devia! Ken ki ta atxa ma N ka sta sertu pa dizafia-m pa nu ba dibati? Kera Deus ki bo é ikonomista prufisional dotoradu pa mostra-u pamo ki N ten razon. Agora, nu, nu, Desculpa, N ka pidi soluson assim. Soluson. Não, a mim quer papia também sobre ele. Já não dou um bocado de Então, então. Nton avansa, bai. Soluson, soluson di es konbate a dívida, ami N ka ta fla konbate a dívida, konbate a roubu i korupson. Primeru di tudu, modi ki abo, algen ki roba Kabu Verdi, algen ki ponu tudu kel dívida li, ki sa ta goberna país i ki sa ta ben konkorre pa Presidenti di Repúblika i ku más posibilidadi di ganha. Kel-li é primeru faktus ki é pa nu analiza. É sô na un doidu, louku, brutu, ignoranti, fanátiku, pesoa sen vizãu ki ta bai, ki ta ba vota na un algen ki tene-u endividadu, ki tene-u maradu. Si e maraba bo, óras ki e entra go, N ka si kuzê ki e ta faze-u, ki e ta manduka-u. Kel é un. Dispos, ami N ta kridita, João, ki nes prizidensial e dive serba un prizidenti indipendenti, kazu di Péricles, ki ka ten nun ligason, N sa da un izénplu, ka? Kazu di Péricles ka ten ninhun ligason ku ninhun partidu, ki pode distitui guvernu, ki pode lavanta, toma mididas gravi ku parlamentu, en termus, ma tudu konstitusionalmenti. Purki kel o mesmu partidus ki individa Kabu Verdi, é es mesmu ki sta la. Kel-li é primeru di tudu. Nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves. Pa ningen ka vota nen pa Carlos Veiga, nen pa Zé Maria Neves. Nhos vota pa kandidatu, ami N ta vota pa Péricles, ki é indipendenti, el ki N ta kridita pamodi el ten kapasidadi. Dispos, mas un kuza, ten ki sai un partidu di diáspora ki nu sa ta spera, ki é pa sai pa 2026, ki é pa nu rinka kel diputadu, João, sima bo, odja un kuza li, abo bu konkore pa diputadu di PP na Purtugal ou na Europa komu indipendenti, abo ki dia ki bu ta panha un roda bu ta poi na barku ta anda? Risponde-m. Bu ta poi roda na barku pa anda ô bu ta poi hélis? Kel-la é sô pa nu tene noson. Xa-m splika-u di undi ki N sa ta leba-u li pa bu odja. Nton, abo, óra ki sai un partidu di diáspora, si bu sa konkoreba komu un partidu, komu un diputadu pa diáspora, bu sa ta konkoreba pa povu di Kabu Verdi. Purki bo bu sta dentu di kel barku, abo é kapiton, abo é abo é marinheru, abo é parti integral di kel movimentu di nos ki ta faze live, di nos ki sta na diáspora, nos ki ta poi dinheru, nos ki ta faze investimentu, nos ki tene más menti abertu. Ami N ka ta kulpa ken ki ka vota na bo nau, pamodi sistema é si. É ka ta konsigi sipara-u bo ku PP. E ka ta konsigi sipara un diputadu di PICV ku di MP, ku, ku indipendenti, pamodi tudu kuza di Kabu Verdi ben fika Porto Sporting. Ka pode ten otu timi ki ta ganha kanpion na Kabu na Portugal. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu ten ki poi un diputadus, ma tudu dos diputadu di Europa, tudu dos diputadu di Áfrika, tudu dos diputadu di, di Amérika, na, dentu di parlamentu. Dispos, nu ten ki tene uns 5 ou 6 ou 7 diputadu nasional ki ta sta la na Kabu Verdi, dentru tanben di parlamentu, pa nu tene un 15 ou 20 diputadus di kel partidu, é ka partidu, pamodi nu ta fla partidu pamodi kel-la ki ta txomadu, é un movimentu di diáspora, na undi ki ta ba rekruta kes pesoas ki sta abandonadu intilijenti na Kabu Verdi. Nu tene txeu studanti jovens formadu ta vive na mizéria. Ora ki bu ten algen la di dentu, João, nu ta pode ba vota pa leis, ki é kazu di kel lei di transparênsia. Abo lei di transparênsia ten ki ser mudadu, e ten, e ten ki ta podu. Kazu di Amadeu, Amadeu dja ka ta sta dentu kadia si. Pamodi na parlamentu nos nu ten un mentalidadi totalmenti diferenti ku kuzas di Kabu Verdi. I ora ki ta ben ten kel prósimu kandidatu di prizidenti pa kel prósimu, Dja nen Zé Maria Neves, nen Carlos Veiga, nen ninhun partidu ka pode sa ta konkorre, purki ninhun partidu ka pode apoia ninhun kandidatu pa prizidenti. Prizidenti é di povu, prizidenti é ka di partidu. Ora ki nu sa ta faze kel trabadju la, nu sa ta panha kel kaza, nu sa ta solidifika kel kaza pa kon ki kel dívida, kel dívida, kel robus ki ta fazedu, dja pulítikus ta pode kumesa podu na kadia, ta mudadu leis. A transparência, TSV fazedu negócio, ka pode fazedu negócio sem referendos. Por bende pa Alex. 48 mil conto. Kel é nha pontu di vista ki N ta atxa, mudansa ten ki ser na menti di nos, mas kel di Kabu Verdi la ka ta konsigi muda, John. Nu, nu arma pasta di, di tema ki é soluson pa dívidas di Kabu Verdi. Gosi, não. E... So, não, soluson, abo kel ki sa ta flau li, abo bu sa ta oia soluson modi? É pa paga. Ok, é pa paga. Mo ku ta paga? Não, mas N sa ta flau, nu, nu papia txeu di prizidensial, ami na nha opinião, ileison prizidensial é un farsa ki povu kabuverdianu ka divia involveba nel. Kada votu pa prizidenti N ka sabe si é 750 skudu o kantu. Ningen ka divia ba votaba pamo kada bes ku vota bu sa ta da bu dinheru É pa más kes dívida, kandidatu. é más dívida. Sim, bu sa aumenta dívida. Tudu kauverdianu divia paraba di partisipa na kel farsa ki é ileison prizidensial. Pamo Konstituison di Repúblika ta fla ma ma prizidenti ka pode pertense a ninhun partidu, má nu entantu tudu prizidenti ki anu tevi ate oji el é di partidu. É ti altura ki el ta kandidata ki el ta ba ntrega si karton di partidu, mas si ideolojia dja sta ma é di partidu, aliás ate partidu ta apoia-l. Kabuverdianus divia rikuza a vota pa kualker kandidatu ki é apoiadu pa partidu. Ami na nha opinion, klaru, N ka ta apoia ninhun di kes kandidatu ki N sa ta odja te oji, pamo N ka ta akridita ma es es sabe kuze ki é ba ser prizidenti. Es ka ten propi priparu pa es muda Kabu Verdi. Nes mumentu omi ki uniku omi ki podia fazeba diferensa na pulitika kabuverdiana era Amadeu Oliveira, dje kaladu boka, dje dikretadu un prizon ki ningen ka sabe ate kuandu ki e ta torna ten pusibilidadi di fala, e ka ta ten pusibilidadi mas di aprizenta na publiku. Ma bu sabe ki Amadeu, bu sabe ki Amadeu kaladu, ku medu, kili ki djentis ka sabe. Amadeu podu na kadia ku medu pa el ka konkore pa Presidenti da Repúblika, bu sabe keli? Mas, mesmu ki ka Amadeu, é klaru ki o faktu ki Amadeu sta na kadia divia ser un motivu di lutu na kurason di tudu kauverdianu. Pa ningen ka Pur vota, isu, nton, pa ningen ka ba vota. Ningen pa ka ba vota pa prizidenti, tudu algen ki ta ama Kabu Verdi, ki ta ama liberdadi di spreson, fika na kaza. Fika na kaza, bu mostra pulitikus ma es pode po-nu korenti na mo, es po-nu korenti na pe, mas es ka ta po-nu korenti na kabesa. Es ka ta prende-nu nos kapasidadi di rasiosiniu lojiku, di pensa. Kel-la é un apelu ki N sta faze li pamodi Alex fala di kanpanha prizidensial, má é ka asuntu di di live di oji, purtantu N ta pasa pa otu asuntu, ki é dívidas. Kal ki é suluson? Na nha opinion é o siginti, suluson di dívida di Kabu Verdi ta pasa pa nos, imigrantis. Txeu algen ka ta kridita. Guvernu ta inventa un monti numeru ta fla ma Kabu Verdi é sustentadu pa turismu, é sustentadu pa kela, é sustentadu pa kela. Kabu Verdi é sustentadu pa imigrantis, po investimentu di imigranti ta fika na Kau Verdi. Tudu investimentu di stranjeru na turismu é pa tra lukru pa es manda ses tera. Tudu investimentu di xines na Kau Verdi é pa tra lukru pa es manda ses tera. Nton, ki ta sustenta Kabu Verdi é nos imigranti. Nton, ki ta konsigi kontrola dívida di Kabu Verdi é nos imigranti. Tudu nos ki é imigranti, si bu tene kalker prujetu na Kabu Verdi ki é ka urjenti, si bu sabe ma bu ka sa ta ba mora na Kabu Verdi na prósimu dos ô tres anu, paraliza bu dinheru, paraliza bu investimentu na stranjeru, bu dexa dinheru na banku nton ô bu invisti na stranjeru. Ka bu po nun tiston na Kabu Verdi. Pamodi kuzé? Pamodi ki nos imigranti nu ka po dinheru na Kabu Verdi, Kabu Verdi ta perde kredibilidadi internasional. I ó ki perde kredibilidadi internasional, governantis ta xinti obrigadu a ba faze un rivizon di saláriu na funson públika. Es prumeteba ma es ta fazeba na 2020, ben pandemia, diminui riseita, riseita di Kabu Verdi fika más poku i mesmu asin Ulisses fla mi N ka kre N ka sa faze nun rivizon di saláriu ki dja tinha prometedu ma na 2020 e ta fazeba rivizon di saláriu i kantu krizi ben. Éra más un motivu inda más fórti pa e fazeba revizon di saláriu. E ka faze. Imajina si nos imigranti, a partir di data di oji, N ka se oji é kantu di agostu, Alex? Fla-m Oji la. é 8 di agostu, 8 di agostu. 8 di agostu di 2021, a partir di 8 di agostu di 2021, tudu nos ki é imigranti, ki tene investimentu na Kabu Verdi, ki é ka urjenti, nu paraliza, nu para. Ó, João, João, Pamó, chama-se pamó Banku di Kabu Kabu Verdi, Banku di Kabu Verdi ta da-s, Banku di Kabu Verdi ta da-s. E obrigadu, kel-li é kenha? Ney Gomes. Ney Gomes, ami é di kes imigranti ki sta djuda imigranti difende si propi interesi. Abo é di kes imigranti ki ten stadu ta difende partidu. Bu sta ta kumete grandi eru, pamodi bu ka sta pensa na futuru nen di bu fidju nen di bu netu. Bo sta ta pensa ma bo, a partir di mumentu ki bu more, si kre mundu kaba. Ami N ta pensa na nha fidju, N ta pensa na nha netu. Pur isu ki N ta difende dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Sim, Nhos sa ta ntende? Maria Teix, Maria Helena. Ah, xa-m papia, xa-m papia kel-li li sin, xa-m papia kel-li li sin. Bu ka gosta di bu país, polítikus, nada a ver ku bu dinheru. E xa-m fla un koisa li, e Maria Helena, e kantu anu dja nu ten di imigrason? Kantu anu ku dinheru dja mandadu pa Kabu Verdi? Kantu bilhons ô trilhons ki imigranti dja manda? En vez di país midjora, país bai só pa tras. Abo gosta di Kabu Verdi pa nu kontinua na, na bestaria? Pode fala, João. Nton, kuzê ki ta kontise ku nos imigranti é ki nos é úniku ki ten puder di pô un bokadin di sensu komun na kabésa di nos pulítikus. Oji é 8 di agostu, a partir di manhan 9 di agostu, nu ta paraliza investimentu. Banku di Kabu Verdi ta kontakta guvernu automatikamenti ta fla, Obi li, 9 di agostu, investimentu na Kabu Verdi, rimesas di imigranti na Kabu Verdi diminui drastikamenti, nu ka sai pamodi. Es ta kumesa analiza, primeru kuza ki ta kontise é kuzê? Guvernu ta fla, Mo, nu sa ta ganha mutu txeu, nu ba dixi saláriu, pamodi nu ka pode sa ta resebe kel dinheru li nun país ki ka ten nada di exportason, un país ki ka ten óliu, ka ten pitróli, ka ten oru, ka ten diamanti. Es ta dixi saláriu i es ta tenta subi saláriu mínimu pa es mostra komunidadi internasional ma nu ten justisa. Tra kel mensaji la di Maria Helena. I obi un kuza, nhos obi dretu kuzê ki N sa ta fla nhos, nos imigranti, nos é úniku ki ten forsa finanseru i forsa psikulójiku pa nu pô Kabu Verdi na órdi. Má pa nu pô Kabu Verdi na órdi ten ki ser nos tudu, kada un faze si parti. Ka bu spera pa kel otu nau. Si kre bo komu ka manda kel otu algen manda, bu ta fla, bon, ami di meu N ta aguenta-l dos, tres anu N ta kunsa manda. N ta kunsa ba invisti. Toki guvernu faze lei ki ta benefisia imigranti sima pelu menu ta benefisia stranjeru. Si bu ka faze kela, bu sa ta kontribui pa ki Kabu Verdi kontinua ta individa di tal manera ki na futuru é komunidadi internasional ki nu debe dinheru ki ta ben ditermina kuze ki nu ta faze o dexa di faze na Kabu Verdi. Nhos ka ta lenbra Grésia modi ki Union Europeia obriga-s toma midida, dixi salariu, korta subsídius. Anos Kabu Verdi nu ka meste spera pa komunidadi internasional obriga-nu toma konta di nos tera. Nos nu ten kapasidadi di toma konta di nos tera. Nu faze algun kuza pa nos tera. Modi ki nu pode faze pa nos tera? E ka fla ma bo e PSV ku mpd. Fla ma bo e Kabu Verdi. Si bo e Kabu Verdi, djuda kabuverdianus, guvernantis kabuverdianus toma ton. Pa es toma ton e po para di invisti na Kabu Verdi. Pa es fla, Mo, obi li, dinheru ki nu sa kontaba ku el di imigrantis, pamo nu pensaba ma es e so taná, dja es arma para. Obi li, Johnny. Johnny, obi un kuza li sina. N ba un enkontru ku Omar Johnson, é un ativista merkanu, pretu merkanu. El studa, ten várius formason. El sa ta luta pa Pan, Pan, Pan Africa Education, ô Black na Amérika. Kuzê ki ta kontise? El fla un kuza ki N ta enkuadra-l na kabuverdianu. El fla sin. Merkanu ka, merkanu pretu ka sabe pamodi es é pretu merkanu ki más ten kondisons na vida. Pamodi es es nase na Merka, país dizenvolvidu. I me, kel pretu ki nase na Áfrika, se mo ki Áfrika sta tudu baradjadu, é tudu é prubléma. Nton pretu merkanu ka ten kel konhisimentu la. Gosi anba na nos imigranti kabuverdianu ka sabe ki kabuverdianu ki ten más kondisons é imigranti. Kabuverdianu ki tudu maioria, xa-m pô 99,9% di imigranti ten trabadju. Anu, se nos é aproximadamenti 1,2 milhon di algen. Na kel filozofia ki bu sta nel la, tudu algen ten ki trabadja, tudu algen ten ki ten suguru, tudu algen ten ki ten reforma pa dispôs pô bu téra. Anos nu ka ben féria, anos nu ben féria enganadu pa nu ben trabadja. Ka sin? É sin ki nos tudu ben. Nton, úniku kabuverdianu é ka sô dinheru, João, ki tene kondisons spiritual, emosional, finanseru, spriensia, profisionalismu, é, é nos imigranti. Pamodi kel ki sta dentu di Kabu Verdi, João, kel povu ki sta dentu di Kabu Verdi, é ka pode, é sta nun prizão. Prizão físiku, ki é ilha, prizão em termos políticos e prizão mental. Mas tene prizão spiritual. E ta kaba ta afeta tudu. Nton, kuzê ki nos povu ta vive del? Nos povu ta vive ta pidi. Ta vive di festival i festas. I, i, nton, kuzê ki ta kontise? Nos imigranti, si bu ka trabadja, ningen ka ta da-u. Na Kabu Verdi, nau. Nton, úniku kabuverdianu, kel-li ki N ta fla pa tudu imigranti, kuandu João fla nhos pa nu ka invisti, si ninhun kabuverdianu para duranti un anu, dos anu, ka faze obra, ka ba faze nada, nun invistimentu na Kabu Verdi, ka manda karu, ka manda nada, ki bai un grupinhu, kel un grupinhu ki ta manda, i komu é temozu ten ki asin, nhos ta odja mo ki nhos ta kofri di stadu mo ta faze. Si tudu imigranti djunta, kansela, por exemplo, mi ten nha filha na Cabo Verde, mi ten nha irmon, mi ten kuza, N ta manda dinheru pa nha filha, N ta manda dinheru pa nha irmon, N ta manda dinheru pa nha mai. Prontu, e ta ba via West Union, es es ta kume, ma dinheru pa entra kofri di stadu ka ta entra, ka ten konstruson, ka ten investimentu, ka ten ba paga alfandega, ka ten nada. Djentis li, kes governanti Presidenti di Repúblika, Primeiro Ministru, es ta, es ta ben di juelhu na txon. Presidentis di Kâmara, di juelhu na txon, ta ben pidi imigranti dizimola. Es ta abri porta, es ta pô-l el di grasa. Pamodi kel subsídius ki es ten di kuazi 700 mil kontu di viajens, pa es viaja, es ka ta ten el más. Pamodi kel dinheru na undi ki ta sai é di kofri. Kes subsídius ki tudu diputadus ten, kel dinheru di administrason tudu ki ta bai, é la na alfândega ki é boka di dinheru di imigranti pa entra na kofri di Stadu. É un ribera, la ki é boka di kel ribera. Nton, si imigranti, sima João fla, N ta konkorda ku João komu un stratéjia. Porque se es ta aperta-u sintu, anos nu ta aperta-s más di ki sintu. Nu ta aperta-s garganta. Pamodi la dja ka ta pasa nen oksijéniu. Porque nos governanti di Kabu Verdi, es es é un parazitas. Partidus pulítikus di Kabu Verdi é un parazita. I povu di Kabu Verdi dja bira parazita porque povu di Kabu Verdi ka ta produzi, ka ten trabadju. Nton, si é imigranti, úniku kabuverdianu ki ten trabadju é imigranti, João. Bu sabe kel-li? Pamodi kel un grupinhu ki sta dentu Kabu Verdi ki ten trabadju, ti a es es sta sintu pertadu. Sô e manifesta e korredu kel di trabadju. Exato. Bom, Alex, yeah. foi, foi um prazer li sta ku bo na live. Realmente dja nu fala di nos ideias, kuzê ki nu ta atxa ma é kauza, kuzê ki nu ta atxa ma é konsekuénsia i tanbê dja nu da sujiston li di, di kal ki é soluson ki mi, nos nu ta atxa pa, pa konbate, pa tenta luta kontra kel aumentu astronómiku di dívida di Kabu Verdi. N ta, N ta akredita ma, ma foi un prazer sta li ku bo más un bês. Má antis di bu bai, N krê fla un kuza. I, pesoal, tudu nhos ki sta li na live, N sa ta ben fala ku nhos un kuza inpurtanti ki é pa João. I nu sa ta pensa, dja nu fala ku João, João dja toma un disizon, ma sa ta falta-nu un parafuzu pa perta kel ligason entri dos veiu. Kel parafuzu, óra ki bu pô-l, kel-li dja ka ta sipara. Nu krê odja, i João tanbê pa odja, si João ta fika ta ben faze se live, prugrama, konbersa i sen papas na língua, Konversa aberta Konversa aberta sen papas na língua, dentru di plataforma di CV Diáspora. Porque si nos nu sa ta djobe union di imigrason, si anos nu sa ta djobe iduka povu, axu ki si nu sai kada un di nos na un boti, na meiu mar, nu ten ki sai na un barku mas grandi tudu pa pode sokorenu. Nton, nu sta li ta pidi nhos ki ta odja live, nhos ta gostaba di tinha João Carvalho pa ta faze se prugrama na CV Diáspora semanalmenti, el ki ta traze se prugrama, el ki ta faze se studu, se peskiza, porque é ku amor, é ka nada di di pagamentu. Pamodi imajina nos nu sta li é ka pa pagamentu. Mas nu sta li ku más di ki dinheru, pamodi kel-li é un amor. Kuzê ki ta siginifika? Nu sta ta poi simenti pa futuru, pa nova jerason ben sigi. Pamodi kel kes mininu ki sta ta nase na diáspora, es es dja dja nu abri-s kaminhu. Pamodi so pesoas formadu, jovens ku intelijensia ki ta ben ser mas avansadu di ki nos pur kauza es es nase, es é purtuges ma mer kabuverdianu, es é merkanu ma kabuverdianu, é un franses kabuverdianu. Nton, kuzê ki nhos ta atxa des ideia João ben faze live? Si nhos kre, sin, nhos da dedu pa altura pa nhos inkuraja João, nhos manda un palavra, un e ta poi se ora di se show, e ta faze se kartas, e ta pode faze tudu na undi ki e ta pode ta faze se prugrama pamodi union é puder. Nton djentis, nhos da-l un dedu pa altura o brumedju pa odja si João ta xinti más avontadi. É ben purki nu prisiza di algen moda João pa ta faze es prugrama li. João, ba ta odja dedu ki sa ta da pa altura. Alex, obrigado mais um vez e sima N fla é um kuza ki N ten vontadi de fazer realmente, fazer parte ali de família de CV Diáspora, começa a fazer programa, mas realmente no, no ta kre odja pessoas que te acompanham canal de CV Diáspora, no ta kre saber realmente di nhos opinion, si realmente nhos ta atxa ma bali pena traze konversa aberta sen papas na lingua, atualmente konversa aberta 2.0, si bali pena traze-l li pa pa kaza di CV Diáspora, pamo realmente nu sa ta meste organiza e diáspora kabuverdiana, nu sa meste organiza imigrason kabuverdiana, nu sa meste líderes i ki ka ta kore risku di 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 ba kadia sima Amadeu, un omi ki bu ta fla e ta inspira kabuverdianus a ser midjor, oji dikretadu prizon, un adivogadu diputadu i en prizon priventiva sen justifikason, kal ke krimi, kal ke kauza, kal ke motivu, mesmu prizidenti dja pidi justifikason, es ka sa ta publika nada, é di serteza pamodi es sa spera ma povu kabuverdianu ta skese. Pur isu go, nu mostra-s ma nu ka ta skese. Tudu nhos ki sa kunpanha live ki inda ka poi kel link na nhos perfil, nhos poi. Nhos pidi-m ami, nhos pidi Alex, nu ta manda nhos na mensaji, o ki nu manda nhos kel link na Messenger, bu ta klika na el e ta abri, e ta parse diretu na bu perfil, bu ta dexa-l la duranti uns uns 30 dia pelu menu, pamo si Amadeu ben ten asesu a redes sosiais, nu ta kre pa es sabe ma e ka staba el so, ma mesmu ki nu ka pode faze nada pa el pamodi infilismenti sistema pulítiku Lê la, João. É, Não, para, está... que aquele, que aquele não. Para ali. Eu, eu, eu não ta spera, mas realmente não ta odja, mas mesmo que nunca pude fazer nada para ele pessoalmente, mas dentro de nós não ta cria para não podia fazer alguma coisa para ele e não ta espera, mas sistema político e judicial cabo-verdiano ta entende ma es pode prende Amadeu Oliveira e cada vez go nu ta fika mas forti na nos vontadi João, odja di la. fala kel ki nu ta pensa. Odja kuzê ki es skrebe pa bo la. Alright, e N sa ta odja li sin li e nomi di pessoa é modi pa monti N sta na Baltinho. telemóvel. Baltinho Modi? Almada. Ok. Baltinho. Ok, Martinho Não, ba, Almada N ta ba, ba, Baltinha. Bartinha Bal, Almada. bal. Baltinho, ok. N ta garantiu ma nu ta sin ben pa pa CV Diáspora. Sube não, Bo sube não. Dja bu, dja bu sta. Agora que eu N fui ta sube não. N ta faze o máximo pa bo bu ser nha primeru konvidadu pa nu te pa bu pode pô más avontadi nes kaza ki tanbe N ta spera ma na futuru e ta ben ser nha kaza. E sima N fla nhos, nu geralmenti N ta pidi Alex sempri pa nu ka txiga e nunka más ki un óra, un óra e meia di live. Dja nu sta ku un óra e 45 di live. Não N começa ta antes de spera bo. ma Começa Alex antes. kre faze se konkluzon, Gente, nu ta sabem termina agora, Cirino. Gente, Simas Afanhos, então, CV Diáspora de fazer parceria com Conversa Aberta, Sem Papas na Línguas, de João Carvalho, na onde que está trazer vários temas de problemas sociais, problemas econômicos, problemas políticos, problema cultural, de tudo para bem de imigrantes, principalmente de nós, de diáspora, família, porque tem show programas e também sobre notícias de Cabo Verde, que ele, ele, ele sigue notícia, ele pode trazer notícia fresco de Cabo Verde, mas tirando que as bore, que as lixo, que os produtos estragados, tudo de lado, e também mostrar que dado uma informação errada, ele está por panha, e também desenvolver para mostrar a verdade. Mas a partir de hoje, nos afanhos, como João tem conversa aberta, sem papas na língua, a mim, na CV Aspas, exigindo também para ter nome de minha programa. Para a minha programa tem que ter nome. Eu sei qual é o nome de minha programa, se só trabalha na plataforma de fazer ele melhor, que é Voz de Povo. Você lembra daquele aquele jornal de Cabo Verde, Voz de Povo? Então, minha programa de meu na CV Diáspora, te fica, imagina, João põe conversa aberta sem papas na língua, mas que põe sem nome. João que põe sem nome. Então, a nós nos focado mais na mensagem, educação e conhecimento de que bem de nós imagem. Por isso que eu também põe Alex Kelly, Alex, Alex Show. Não, não, I'm not doing that. Então, a mim se trabalha é para o povo. Pagamento de povo e amor de povo. Queria que não se Então, minha programa não, nosso programa, está a ser Voz de Povo. É que Alex Voz de Povo, não. Voz de Povo. Tudo semana, então, se aquele, então, agradeço tudo que assiste esse live, porque o objetivo é de não improvisa mais, de não melhora mais, de não trazer mais informação, mais alguém para participa. Às vezes live contrários, não pode fazer duas lives ao mesmo hora, mas não também fazer uma escala melhor, que não te pode informar melhor. Então, não te agradeço tudo que assiste esse live, cada um de nós compartilha esse live, porque é que a dívida, corruptos cabo-verdianos, são eles os responsáveis das dívidas que o Cabo Verde está a ultrapassar. Ultrapassar não, está ilimitado. Já ultrapassou os limites. Então, o que nos atafanhou-se? Que ali que nós também trabalha nele para nos trazer mais veracidade. Então, desejo tudo muito boa tarde, tudo muito boa noite, thank you, thank you. Nós compartilhamos esse live. Nós sentimos à vontade, live é de nós. É de nós, é que é de nós não, é de nós. É de nós tudo. Ok? Então, muito boa tarde. João, que foi a última palavra para esse? Não quero falar nós, só para nós que esquece nunca, apesar de que nós é que é perfeito, para nós lembra, mas tudo aquilo que nós está fazendo é por amor a Cabo Verde. E a hora que você faz qualquer coisa por amor a Cabo Verde, boi é um patriota e boi que é um fanático de partido. Até a próxima e nós está com nós brevemente. Thank you, gente. Espero um feature.